Hello guys, welcome back to my vlog. So guys, tini video wngkha sigang ayang rally choli tongo, Momita tamjani thwi ya re Kolkata ni. I think oboni rally choli khna, hwnkhe chwngbo siya do. Chini dol sawi chwng phaimani, hwnkhe yang tong khachuk, khachuk ban loge. Hwnkhe chwng khe evening kisa berainani phaima se. Evening o kisa tongthok yang berainani phaimani. Hwnkhe oro dol dol mombati sokjak nukgo bang oboni hwnwi. Evening walk. Obono thangwi naigena tamo wng. Obono dong check check karo guys. Gari rok pura bangkha. Police ni buk diba. Guys, gari jam wngjak. Pura. Hinkhe guys, tamoni sanai do. O jaga mane tai video ang khailiya, tamoni khe borok chini wngkha phaiya khe ayang mang se thango. Hinkhe bo khaimani kothai chabo chakha do, hinkhe bwrwi masano rape khai butharna khe abo tamoni tamo hai ba justice no nango. Chini yang pha phaiya hinkhe borok chini yang phaikhe ang kisa phano video khaikha mo khe ayang thangwi video khaina bo tamo hai wngkha ta chwng bo mane bui hamya rok ni chwngno. Hinkhe tei police rok bo tongo khe chwng ayang thangliya hinkhe hachal tongwi clip namani kisa kisa nao yang phaikha khe teha nana hinwi tongma ta hinkhe aboni bagwi najakliya hinkhe. Kaham kok se borok justice rwkhe to kaham kok. Hinkhe so guys, tamoni sanai nok tini video sujak nai no enjoy khaidi. Hinkhe nok bai malnai next video. Tata. Yeah.